Caesar sanctae urbis Romae Augustus, novum legatum ad Germania misi, senatorem publium quintilium varum. Varus exigit ab omni tribu pretium viceum boum, vel quinquagenum ponderum frumenti centenari. Seid ihr blind? Sieht es hier aus, als ob es hier was zu holen gibt? Bicchietero. Patium vobis est stridum. Roma! Quid Vix!